Masih lentur aja tagak ko baru dah. Malah 3 hari masih lentur. Kalau urang lah tagak, kalau tagak ko. Lah babusuak. Tapi jo haru pun yang nak ko. Berarti 3 hari hilang ya? Ah, iyo, 3 hari, yo, hari Jumat, Sabtu, Minggu. Hari Minggu tu setengah 4 tu, Bu. Awalnyo bacari ibu tu, ah. Ketemunyo hari Minggu. Iyo. Ado dikit di iko siko yo. Iyo, karena kami lah dari situ tadi, Mas. Pendek, tacikuan awak. Iyo, kakuan awak tu, Bu, ah. Iyo, kakuan awak tu, ah. Alah, apo sadiah ati. Alah, apo dicapak lo, awak ka dalam, ah. Itu lah, Bu. Kalau awak ado tacaliak awak ado, Bu. Yang ketemu manyobok anu. Awak. Awak, Bu. Iyo. Iyo, sudah, iyo dah pulang. Ba kok kuaik na pirasat Bu ka situ waktu tu, iyo. Ka kuaik jo pirasat Bu ka situ. Iyo, ati tu lah lamo, Bu. Iyo. Hari peti-peti rasonyo bako. Hujan labek, Bu. Banjir, Bu. Taraso ko ati ko dah lamo dah, Bu. Dah lamo parasaan ko lah doh. Memang itu jurusan manggaleh, Bu. Ayo. Itulah barencana, Bu. Sakali, duo kali, tapi anak awak ko dah duo kecek jo. Biaso urang ko tabuka ko, Bu, anak awak ko tabuka. Kalau cewek jo tu, Bu, acok tu. Tabuka urang tu, tabuka. Apo-apo tu kecek ko. Bu, cewek dia, Bu, di Jawa, Bu, yo sakik, Bu, cek. Tapi urang yo ko lai urang barado. Duo dokter. Ayah tentara. Ah, kecewa awak, awak bansaik lai dah, Bu, ka ditemui ni, ya, cek. Lai, Bu, kecek. Ado tu ketek lo yo, Bu. Tapi yo, Bu, lah ado paket wa, toket wa, yo bantu deh, Bu. Yo tahu susah ni, aku tahu yo. Ah, keadaan ni aku yo tahu. Kini di mana terpukul mana yo, Bu? Dia masih Jakarta, yo kalau pulang, ko pulang. Bu, kecek. Kalau iyo, sabuah anak ibu, bawa ibu ka Jakarta ko. Bawa keluarga ibu beko, kecek. Ayo anak mantu dia. Atu-atunyo lah kawan kan. Tapi, cek, Bu, anak ibu rancak bisa babiliah kalau awak sakik. Sudah. Iko yang bisa aja, Bu. Yo, ibarat sadiah, Bu. Raso sadiah ko lah, Bu. Kalau dibaco ado lah, tawakal lah nasi, Bu. Tapi ikhlas lah awak, Bu. Tapi ciek wai tetes aia mato ado ka anak awak ko, Bu. Tapi yang ado ati ko bangkak. Ah, bangkak, Bu. Sakali kacil lah aia mato, ah.